yaramusinzira. ariko mana yariko yasenyutse ibyuki byari byaragukingiye birahavuye. Imana yatanze ubushobozi ngo duhanurire amahanga, none ndaguhanuriye indwara yari kugarikira kize ibitangaza ku buzima bwawe. Abantu babyumva ngo batere haleluya. Abantu barore ushaka ushima Imana irakoze ikintu gitangaje. Imana irakoze ikintu gitangaje. Imana irakoze ikintu gitangaje. Haleluya. Iguhaye irindi sezerano rishasha wa mutama we. Iramariye kwiherezo ryawe uzorinda uja mu nda y'isi udasegerereje, uzorinda upfa rubashwa kubera wubahishije Imana nayo irakubahishije. Ariko Mana yaje ariko ndabigenza gute? Haleluya haleluya. Bega ariko vugishwa cyane ndetse yewe ubwiza bw'Imana bururutse. Haleluya haleluya. Mbonye ufashe amahanga yakureba wa muhungu we, uragiye vuba cyane ariko nta muntu yatera. Haleluya. Imana nkorera, Imana yo mu ijuru, Imana itananirwa. Haleluya haleluya. Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe. Haleluya haleluya. Wa mutamu we, Imana iguhaye agakiza gakwiye kandi iguhaye agakiza no mu bana bawe ikuye nk'umukozi w'Imana. Kabaye ibintu birahindutse, ibintu birashushe no kuri kose. Yawe wa mukobwa urabona ubusurugo bwihuse tera. Haleluya. Kabaye ibintu birahindutse, ariko kugishwa cyane ndeke. Imana yavuze ngo mvugire ku mahanga, yabaye kuvugira ku mahanga, navugira ku mahanga yari yaramusinzira akirinzira mu izina rya Yesu. Ariko abantu barahari cyane n'abahari, ariko abantu barahari cyane n'abahari. Yawe Imana yaguhezagiye mu gihe cya vuba cyane. Harabaye urukundo kuri kose. Ariko kugishwa cyane ndeke, ariko nkore cyane ndeke. Imana iruguruye imiryango. Haleluya. Nagomba ntangariza abarozi ntacyo banda, tuzokugishwa bahari, tuzotera imbere bahari, tuzoronka ibyo turonka bahari, turongore bahari, twubake inzu bahari, dutere imbere bahari. Yewe baroga ariko tuduga, baroga ariko tugwira, baroga ariko dutera imbere, baroga ariko barewe, ariko abantu bagiye, ariko abantu barewe, ariko nta muntu yotera. Haleluya. Niba mugenza wawe ngo amase ya kera ntagihugu urutaro, amase ya kera ntagihugu urutaro, arajya yandi mase mashasha, amase y'ubwiza bw'Imana. Yewe wa mugabo we, hera haleluya. Imana irakuyeho urupfu ku buzima bwawe kandi hari umugisha abadayimoni bari bagutwaye, irambariye ko igiye kuwugarura. Yewe ariko abantu barahari cyane n'abahari. Bwira mugenzi wawe ngo reka byabaye,
n'abantu bagiye gutwara amafaranga mu makarata mbonye amakarata we abantu benga n'ijana n'amatafari kugicucura amatafari kugira itafari bimeneka nabona ari ibikato biko birakoroka biva hejuru natwe tuvugayo we mbona ibikato biruruka mu nyuma nza kubona umenga n'amaserenga arimo imitsi ahindutse mu nyuma Imana irambwira ngo inyuma yo guhezagirwa haciye hasi imiti yo kuvura abantu indwara zose zananiranye ariko mvugishwa cyane ndeke haleluya haleluya ndabizi n'ubu no guhumanya guhumiriza nawe wowe n'ibyawe ko namaze kuvugisha ubu wohumiriza nawe umwanya mutoya ndaba umwanya muvugishwa cyangwa ngo umuvugishwa cyangwa ngo umuvugishwa jana gira namwe muvugishwa nije bafise vora reka amasaha yagiye reka nababwire uyu munsi w'amasengesho ariko tugomba duhagarike abataha basigara dusigare turavugisha abashaka ncura bagomba batahe reka mbanze mvugishwe ku bantu nka batatu hamance ncura abantu nina agomba gutaha reka shingwanja banza sengere nje mu mavuta ya profesari Yesu turagushimiye turagushimiye imbabazi zawe turagushimiye ku bikorwa wakoze haleluya haleluya arasubiye aracometse muri connection rero ngomba mvugisha namaze kuvyumva Imana yaduhaye akanwa ko guhanura ngo duhanurire iki amahanga kandi amahanga turahera kuri mwebwe duhejeje abarepantasi tuzoca tuja hagati mu gihugu duhanura duhejeje igihugu cyose tuce tuja mu mahanga duhanura duhere i Bujumbura duhanura i Bujumbura turahanura igisagara cyose cya Bujumbura ngomba mpanure ibintu atabono n'umwe yari bwabihanure kumbure ariko iyi saha ndategetse ko Imana yampaye ubushobozi bwo guhanura hari abantu bibaza ngo ibyo mvuga ntibiba hari abamaze kubibona hari ababizi hari ababifata ibisanzwe wa mukobwa niwe yabivuze wa mukobwa tuwe yabibonye ndasenza Imana yo mu ijuru mpanurira abantu bo mu iki gisagara cya Bujumbura ndakeneye ko mu gihe atari kinini cyane ntabwo tuzi ingana bizogenda ariko Imana nizobikora ndakeneye amabiritingi mu gisagara cya Bujumbura ku buryo inzu imwe ikugwaho inzu imwe yo hasi abantu bose babe mu mazu y'amayetaje mpanurira amahanga y'igisagara cya Bujumbura Imana itanga ubutunzi mu gisagara cya Bujumbura Imana itanga ubutunzi ku barundi n'abarundikazi Imana itanga inzira yo gushira hejuru abantu
Imana icy'abakene mu gihugu cyacu, Imana ishyira abantu hejuru. Imana ndakuyeho abapagayi, ndakuyeho abantu bose bari hano, ndabakuye mu bupagayi. Sohoka, sohoka, sohoka. Nimupangishe namwe, nimupangishe namwe, nimupangishe namwe, nimupangishe namwe, nimupangishe namwe. Ibyo bintu mwibaza ngo nibyoba birabaye. Sohoka mu nzu z'agasuzuguro, injira mu nzu yawe, kandi injira mu nzu yawe, kandi ube muri karitsiye ushaka basengeye. Wovuga ngo ntibishoboka kandi bishoboka. Iyo ari uwundi abivuze ntibyashoboka, ariko ko ari Imana yavuze ngo duhanurire amahanga. Haleluya, haleluya. Anje ndaguhanuriye uyu mwaka nyene, uyu mwaka ubona igitangazo utari bwigera ubona. Ndakihanuye igitangaza cyo kunezera mu buzima bwawe. Ikintu ubona cyo kunezera mu buzima bwawe kiguhagaritse umutima uyu mwaka nyene. Ku kwezi kwa gatandatu n'ukwindwi n'ukumunani hasigaye amezi angahe gushika mu kwezi kwa 12, urakira igitangaza, urakira igitangaza. Kandi kirabaye, kandi kirabaye, kandi kirabaye. Imana iranejereje umutima wawe, Imana iraremye igitangaza, kandi kirabaye. Kandi ntusubire kugira ubwoba, kandi Imana yakoze igitangaza. Kandi igihe cyose uzoba unezerewe uzowibuke repentance hamwe na Pastor Joseph. Ariko kirabaye. Haleluya, haleluya. Ariko manure cyane neke guhanura. Haleluya. Imana nishimwe. Ndahanuriye ubuzima bwawe, ndahanuriye ubuzima bwawe, ndahanuriye ubuzima bwawe, ndahanuriye ubuzima bwawe. Mu muryango wawe Imana ikugize umutwe. Ndahanuriye ubuzima bwawe, ndahanuriye ubuzima bwawe. Mu muryango wawe Imana iragushize hejuru. Ndahanuriye ubuzima bwawe. Mu muryango wawe Imana irazanye ibintu utari bwabone mu buzima bwawe. Imana yatubwiye ngo duhanurire amahanga. Akanwa kacu tukature duhanurire amahanga. Haleluya. Papa sike rote bene tuteke robo sike bene taimi tuteke raba sike tute aha. Uziko Imana isubiye gukuraho kubera isezerano isezeranye, ikuyeho accidents 3 imbere yaho. Izikuyeho zose accidents 3 zose. Imbaraga, imbaraga. Kubera amasezerano Imana yasezeranye. Haleluya. Kandi cy'umutima wawe wifuza irakibuhana. Kandi Imana ikugize mukuru mu muryango. Muwe muvukana Imana iguhana agaciro. Haleluya. Kandi gusize ko amavuta yo gukorera Imana. Kandi Imana irambariye mu gihe cyose uzoyihamagara izokwitana. Ariko hari umuntu ari hano ngo yumve haleluya. Haleluya. Ariko mpanura cyane ndeke. Haleluya. Haleluya. Irera Imana iraguhaye umugisha. Wewe n'izina nakubatije. Witwa Kagisha. Kagisye. Yeni nzi Irera. Imana yampaye nimero yiwe ntamuzi. Ntazi nimero kwa kundi Imana yampaye yiwe. Uri mugenzi wawe. Uyu ari. Hari n'ubundi ari nyuma hariya ninde Maria rero. Abundi Imana yampaye nimero Maria yaje. Uriya namubonye. Uriya nawe Imana yampaye nimero ziwe. Uziko abantu Imana yampaye nimero ngiye kubasengera Imana igiye kubashira hejuru. Kujya yampaye mu ijoro nimero zanyu. Iri joro ndarara ndabasengera. Mu minsi ya vuba mugiye kubona igitangaza. Haleluya. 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 Imana ikuhaye umugisha Ilela. Mu minsi ya vuba, mu minsi uzoba ufise imodoka yiwawe. Katika jina la Yesu. Ondoka mara moja, ondoka.
izina rya Yesu. Ndakwirukana jina Yesu, ndakwirukana mu izina rya Yesu. Umugisha w'Imana ubane nawe. Umugisha w'Imana urayongeje iyo uwo musonga. Uracyawumva? Uriko urawumva? Kira ivyo utahora ugira wumva. Hari ibintu ugiye kubona utarubona kandi utahora ubona kandi bigiye kuza. Tudoze cyubahiro cy'Umwami Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana nishimwe. Hari abakobwa hano basa n'abaciwe, bari barirukanywe, bari baratawe. Mugabo Imana irambwiye ngo isubiye kubaha ijambo. Uhagarara mu mutima ku bintu ntazi, numva mu mutima wawe hari ibintu bidasobanutse, hari ikintu uriko urasaba Imana kandi Imana yo mwijuru igiye kubikora. Haleluya, Amen. haleluya, haleluya, Kandi Imana iragikoze dose, kandi dose Imana iragikoze, kandi dose Imana iracishuye. Haleluya, haleluya. Iragutabaye dose, iragutabaye. Haleluya, haleluya. Manure canke mbanzeneke? Manure. Ubushobozi bw'Imana busubire kuba kuri wewe, kandi ikiganza c'Imana kibane nawe, kandi Imana yo mw'ijuru igukura ahantu wari umaze iminsi uri mu mubabaro. Kunezereze mu gihe cyawe, Imana igutwenze igutengatiye mu gihe cyawe, Imana yuzuza amasezerano yawe mu gihe cyawe, ibintu bihinduke ku buzima bwawe mu gihe cyawe, Imana iguhigirire neza. Imana irakugiriye neza Simoni. Imana iraciye inzira aho zitari ziri, kandi hari umutego wari imbere yawe, Imana irawukuyeho kuri Simo. Ushaka hotela. Haleluya, umuntu yahora aribwa mu mavi, Imana iramukijije. Lata pasike lote mene tayimeto. Manure canke ndeke. Hari umuntu aribwa mu nda kandi yaragwa infection igihe kirekire, kandi Imana iramukijije. Manure canke ndeke. Hari umuntu Imana ikijije ibibyimba mu nda uhereye isaha. Birayonze mu izina rya Yesu, birahagaze mu izina rya Yesu, biraheze mu izina rya Yesu. Hari umuntu yaribwa mu mutwe kandi ntego w'Imana mbwiye ngo yararwaye kanseri, ariko Imana iramukijije. Haleluya, ariko ntawotera haleluya kubona Imana ikijije mu kanseri. Haleluya, haleluya. Imana nishime. Haleluya, haleluya. Imana iri ku kazi iriko irakora. Imana iri ku kazi iriko irakora. Imana iri ku kazi iriko irakora. Hari umuntu yaragwaye ikibazo, yaragwaye indwara ku gikanu, asa n'uwahetamye, ubuzima bwiwe busa n'ubwaheze, imitsi yiwe ntiriko irakora, ariko mwebwe yararambwiye ngo izosi Imana irarikijije mu izina rya Yesu. Ariko manure cyangwa ndeke. Hari umuntu yaragwaye umugongo, Imana irawukijije uyu mwanya, akira igitangaza mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imana nishime. Haleluya, haleluya. Turi mu masengesho, urushinze kugira neza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Hagarara dusenge. Senga saba ibintu bitatu Imana ije gukora muri aya masengesho. Uyu munsi kimwe kirihuse cyane, ni mwebwe w'Imana ariko arambarira inzu. Abantu bagiye gushinga intahe n'amasengesho y'iminsi indwi, abantu bagiye gushinga intahe. Kimwe kirihuse, n'uwo nashoboye kuvuga ko umwe kimwe kirihuse cyane, kimwe kirihuse cyane, kirihuse ndacumbise kandi kirihuse. Abantu benshi bagiye gushinga intahe. Iyi ndwi irapakurura, imitwe niyo gupakurura, iyi ndwi niyo gupakurura. Hagiye gupakurura abantu gusumba uko bahora bapakurura. Amakamyo araje, imodoka ziraje. Yewe Yesu ndagushima ko abantu bagiye gupakurura ubuzi, barapakuruye. Mana ndagushima
wavuze ngo icyo nzovuga nawe uzogushigikira, icyo nzohezagira nawe uzogihezagira. Ndahezagiye ndatuye abantu, ndatuye kw'aba bantu, turi mu masengesho twaje imbere yawe nyaguhora ku ngoma. Nta muntu araza imbere yawe ngo akomwe n'isoni, nta muntu araza imbere yawe ngo ateterwe, nta muntu araza imbere yawe ngo abure icyo umuhaye. Turi mu masengesho, niba wasize hano amasengesho nyaguhora ku ngoma. Nkundira umbabarire uko gusenga kwanje, nkundira umbabarire utabara aba bantu, nkundira umbabarire aba bantu bakoreko, nkundira umbabarire aba bantu bashigikire, nkundira umbabarire ubaha icyo bagusabye. Hari ibintu bitatu, kimwe reka gishike uyu mwaka nyene, reka ikindi ibindi bibiri bishike mu mwaka utangura. Kimwe reka gishike uyu mwaka nyene, mu mwaka ukurikira ibindi bibiri bishike. Nyaguhora ku ngoma, warampunze warampamagaye ubu bushobozi bwo guhanurira ku mahanga. Ndahanuriye amahanga ari imbere y'ishengero ryawe. Haleluya! Ibi bariko barabisaba nubisohoze. Abuduze ubatuze, urafise inzira wewe zo gucamo. Duduze abantu, shigikira abantu, ugurura imiryango, shabura abantu. Abasaba ingendo, abasaba amavisa barayakiriye mu izina rya Yesu. Abasaba amamariyaje barayarose, abasaba amamariyaje arabashikiye. Uhoraho Imana y'amahoro, Imana itananirwa, Imana yera, ibintu bitatu tubisize imbere yawe. Oh haleluya! Tabara mana, tabara, gendera mana, genda kw'aba bantu, sohoza amasezerano, ugurura imiryango yari yugaye, cinzira aho zitari, tabara abarushe. Mana turagushimiye kuwo kwizigirwa, tugukomeye amashyi n'impundu mu izina rya Yesu. Amen. Ariko ko numvise ibintu byiza cyane muri zo. Haleluya! Imbere k'uyu munsi irambariye niko ndasenga mbisubiye kubagirira icyizere gikomeye cyane. Tapasike botemene tayimitu. Haleluya! Irambariye ngo isubiye kubagirira icyizere. Imana isubiye kubagirira icyizere, Imana isubiye kubanezerererwa, Imana isubiye kububahisha, Imana isubiye kubagwiza.